أسلم الشيخ. ليش الفارس أو الرجل إذا اشترى فرس يحبها حب جنوني؟ النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ما من فرس عربي إلا يؤذن له بالدعاء في السحر مرتين، فيقول: اللهم إنك خولتني من خولتني من بني آدم وجعلتني له، فاجعلني أحب أهله وماله إليه. يعني الرجل ما يلام يعني في حبها والله. الله يجزاه خير. النبي صلى الله عليه وسلم قالها. الله يجزاه خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вежарий, хоьттачо хоьтту, оцу кӀанто хӀун боху, и хӀун дуьйцу бохуш, иштта интересоваться до. Ца хуучо хоьтту. ТӀаккха вайна хуург ала хьовсур ду вай. ХӀара пайхамар хьадис доьшу, Ӏалайхиссалату вассалам. «ما من فرس», боху, «عربي», цхьа а говр ма яц, боху, арабский цхьа а говр ма яц, боху, «إلا يؤذن له عند كل سحر». Оцу хӀора Ӏуьйранна, Ӏуьйра ламазан сатосуш, цо доӀа деш бен ма яц, боху, «دعوتين», ши доӀа до цо, боху, шен хазяйнан. Цо хӀун доӀа до? «اللهم خولتني», я АллахӀ, ахь со йина-кх, «من خولتني», ахь со дола яьккхина-кх дола яьккхинчунна. Оцу хазяйнан бохург ду и, ахь со хӀокхунна хилийтина-кх, хӀокхуьнан долахь йина-кх ахь со бохург ду и. Оцу говро боху-кх, я АллахӀ, ахь со хилийтина-кх хӀокхуьнан, хӀокхуьнан буйнахь, хӀокхуьнан карахь, хӀокхуьнан дола яьккхина-кх ахь со, оцу говре. «من بني آدم», хӀокху Адам берех волу цхьанний долахь йина-кх ахь ша, цуьнан хилийтина-кх ахь ша. «وجعلتني له», ша цуьнан йина-кх ахь, бо, «فاجعلني», бо, ахь со е ахь, бо, я АллахӀ, «أحب», уггара цунна дукха езаш ерг е ахь ша, «أهله», цунна шен доьзалел а, «وماله», цуьнан шен дегӀанел а, ша дукха езаш е ахь цуьнан. Аьлла, иштта доӀа до боху оцу говро. Ойла еш. Вайна хаьа-кх, вайна мел чӀогӀа еза. И вай бехк бац шуна. Цхьаболчара моьтту, вай цхьа фанаташ дуй, вай цхьацца вай интерес юй, говр хилчахь кхин хӀумма а ца оьший. И дац и. И хӀун ду хаьий шуна? Оцу говро вайна дина долу доӀа ду-кх, оцу говран Дала жоп делла, Дала делла оцу доӀана, АллахӀе дина долу доӀана оцу говран жоп делла. Иштта оцунна дукха дезаш ду-кх вай оцу говран. Вайна и говр а еза-кх иштта дукха. Массо а хӀуманел а уже дац, цхьа а хӀума гуш ца хуьлу-кх, болх гуш ца хуьлу, некъ гуш ца хуьлу. И говр лелочунна. Говр лелош верг вуй. Оцу говро шена и доӀа динарг вуй, иза бен кхетар вац хьокхунах. Мел чӀогӀа ладийгӀча а, мел чӀогӀа хӀокху хьадисиг юха-юха ладийгӀча а, мел чӀогӀа дац, генара хьаьжча а кхетар вац. ХӀара говр лелош верг вац, иза бен ас дуьйцучух кхетар вац. Шу кхета хир ду-кх, вежарий, ас бохучух. Вежарий, кхин цхьа хӀума дара. Шуна а хеза хир ду и. Говрахий, зудчухий, жӀаьлахий тешам бац олу-кх вай. И чӀогӀа ирча къамел ду. И чӀогӀа галдаьлла къамел ду, чӀогӀа нийса къамел дац и. ВаллахӀи, муха эр ду иштта? АллахӀ Дала Къуръан чохь хьахийна йолу говран. АллахӀ Дала езийна йолу Къуръан чохь пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха езаш хилла йолу говрана тешам бац, муха эр ду? Муха эр ду иштта? ШайтӀан луург ду-кх, шайтӀан дезарг ду-кх, шайтӀан луургий, дезарий ду-кх и бохучо, цунна луург деш ву-кх и. Мегар дац иштта ала. И хӀума дӀадаккха деза. Говр санна тешамий, говр санна хьуна ямарт йоцуш хӀума хир а юй те? Хьо гиъ улле миччахь дӀа ца вуьгу цо? А? Хьоьца ловза ца ловза и? Хьуна муьтӀахь ца хуьлу и? Ахь шена тӀе йиллинарг дӀа ца гӀо цо, ахь шена тӀехь теснарг дӀа ца гӀо цо? Хьо-м текхо цо? Сел баркалла доцуш хила мегар дац, иштта хӀума ала мегар дац. Цхьаъ и ду, шолгӀа, зударехий. ТӀаккха и зударий муьлш бу, вай наной ма бу уьш. ТӀаккха и бохучуьнга вай олу-кх, хьан ненах тешам бац хьуна. Реза вуй хьо? И алийта реза вуй хьо? Хьан ненах тешам бац хьуна. Вообще тешам болчу стаг ю хьуна хьан нана. Ӏа реза вуй и, вац, тӀаккха ма ала. Массеран ма бу наной. Юха олу жӀаьлах. ЖӀаьла-м дикачу нахаца хилар бахьана долуш Дала Къуръан чохь хьаха ма дина. Дикачу нахаца и жӀаьла хилар бахьана долуш Къуръан чохь хьахийна ма ду и. Конечно, нажас ду и. Цхьа Ӏеламстаг хилла-кх, шен мутаӀеламаш тӀаьхьа хӀиттина хьавогӀуш хилла и. Дуьхьал догӀуш жӀаьла хилла, оцу цхьана мутаӀеламо и жӀаьла чов ву гӀоьртина, оцу хьехархочо, оцу шайхо аьлла: «ХӀун до ахь? ХӀун до ахь?» — аьлла-кх цо. Ӏаддити. Вай вайн новкъа дӀадоьлхуш ду, и шен новкъа хьадогӀуш ду. И жӀаьлин шен некъ ма бац. И жӀаьла дара аьлла, цуьнан цхьа цабезамий, ямартий хӀумаш хила мегар дац, Дала кхоьллина хӀума ма ю. Цхьана пайденна. ТӀаккха и хӀума вайна юкъера дӀадаккха деза вай. ГоврахӀий, зудчухӀий, жӀаьлахӀий тешам бац бохуш долу галдаьлла къамел дуй, и галдаьлла къамел ду, и нийса къамел дац. Иза вайна юкъера дӀадаккха деза вай.